kita berdoa terlebih dahulu. Yang memimpin doa Kemri. Semua bersiap. Terima kasih ya. Oke, silakan kembali dulu. Baik, sebelum ibu memulaikan pelajaran, kita harus mempersiapkan diri untuk belajar. Geser kursinya di dalam meja, kakinya berada di dalam meja, tangan di atas. Tepuk semangat. Oke, terima kasih ya. Hari ini kita belajar tema 6, lingkungan bersih, sehat, dan asri. Sama-sama kita sebutkan tema 6, lingkungan bersih, sehat, dan asri. 1, 2, ya. Sekali lagi ya, harus serius ya. Berdiri semua, berdiri semua ya. Berdiri semua. Oke, sekali lagi kita baca. Pembelajaran apa kita hari ini kelas 1?
Tujuan pembelajaran maksudnya hal yang kita capai selama proses pembelajaran. Sekarang kita masuk pada materi. Oke. Mari kita melihat. Sudah lihat gambar yang di atas tuh? Semua akan duduk di depan. Bisa apa? Oke. Kira-kira apa judul teks bacaan ini kelas 1? Sekarang sekali lagi.
Pancasila dari ke-1 sampai ke-5, ya, terutama dalam sila ketiga Pancasila. Ya, apa sila ketiga? Apapun sila ketiga. Siapa yang masih ingat? Ayo, nggak usah kita sebut. Indonesia. Persatuan Indonesia. Nah, kita bersatu. Bagaimana kita menerapkan sikap bersama laut itu dalam kehidupan sehari-hari? Seperti kerjasama. Walaupun mereka berbeda, Pak Sandi, apa saja kita lihat perbedaan mereka dalam nomor itu? Ada yang pakai cinta enggak? Ada. Berarti ada yang beragama Islam, ada yang beragama Kristen. Tetapi mereka bisa bekerja sama karena mereka menerapkan dalam kehidupan sehari-hari sila ketiga Pancasila, yaitu persatuan Indonesia. Ada lagi yang mau kasih saya berdiri. Bagaimana contoh kalimat perintah? Menyapu lantai. Menyapu lantai. Nah, sedikit ditambah, sudah baik tapi masih kurang. Silakan sapu lantai. Nah, jadi ada kata kerjanya, ya. Ada lagi, ya, para mencuci piring. Nah, itu hanya kata kerja. Ada kata perintahnya. Silakan cuci piring, atau begini dibilang mama, Tara, cuci piring dengan bersih. Nah, seperti itu. Ya, Jepang. Bersihkanlah halaman. Betul, tepuk tangan untuk kita semua. Bersihkanlah halaman itu. Itu adalah kalimat perintah. Lanjutkan. Kira-kira di kalimat perintah dari pelajaran sebelumnya kemarin pakai tanda baca apa? Tanda tanya atau tanda apa? Tanda seru. Tanda seru. Tepuk tangan untuk kita. Anak-anak hebat semua. Jadi tanda baca yang digunakan untuk kalimat perintah adalah tanda seru. Sudah ada soal 1 sampai 5 di sini. Silakan kita pilih kira-kira mana kalimat perintah di sini. Mana yang bukan kalimat perintah? Nomor 1. Coba dibacakan nomor 1 berdiri. Kesaksuan. Guru sedang mengajar di kelas. Nah, apakah itu termasuk kalimat perintah? Tidak. Diberitahukan bahwa ibu guru sedang mengajar di kelas. Ingat kalimat perintah tadi memerintah seseorang untuk melakukan sesuatu. Oke, nomor 2, baca Tara. Membuang sampah di tempat sampah. Kesaksuan sekali lagi. Membuang sampah di tempat sampah. Oke, buanglah sampah di tempat sampah. Kalimat perintah itu atau tidak? Kenapa? Karena kalimat itu memerintahkan kita untuk membuang sampah pada tempat. Coba yuk, nomor 3. Anak-anak bermain di halaman sekolah. Apakah itu kalimat perintah? Tidak, itu adalah kalimat pemberitahuan yang beritahu sama kita bahwa anak-anak sedang bermain di halaman sekolah. Oke, nomor 4, Jepang. Baca. Letakkanlah sapu batu. Oke, kalimat perintah atau tidak? Iya. Ya, dia menyuruh kita apa? Meletakkan sepatu. Meletakkan sepatu, ya, sepatu. Betul. Nomor 5, silakan Febri. Baca, nomor 5. Jagalah kebersihan sekolah. Apakah itu termasuk kalimat perintah? Iya. Apa yang dia suruh kita? Menjaga kebersihan sekolah. Oke, tepuk tangan untuk kita semua. Baik. Ayo maju. Ceritakan kembali kira-kira apa saja yang sudah kamu dengar tadi yang masih tinggal di telingamu tentang cerita sekolahku bersih dan sehat. Ayo Tara, tepuk tangan untuk Tara dulu. Ayo, silakan. Sekolahku bersih dan sehat. Kami membuang sampah pada tempatnya, menyiram tanaman, menyapu bersama.
Silakan ikuti cara itu. Kita tambah semangat. Oke, sekarang tanggal 2 Mei. Tulis tanggalnya. Ya, jadi ada. Udah kali itu. Gambar dua. Ibu bisa begitu. Ayo semangat. Ayo Fani, gambar 2 dimensi. Bisa. Ayo. Mulai dari sini. Sudah. Mulai dari sini. Ayo jangan mengeluh. Harus semangat. Jangan menyerah. Si Jean udah bisa. Bisa Jean? Oke, hebat si Febri. Mantap. Anak pintar ya. Yang besar, Bang. Hebat si Febri udah anak hebat dan pintar. Udah bisa dia. Ayo. Ayo kawan-kawan yang lain. Ayo Ken. 1. Udah bisa kita mewarnai. Oke. Hebat si Jian ya. Pintar. Ayo Mbak. Ayo. Ayo.